Nihin chun cu Mother Day a si i Mother Day kong he pehtlai in kan senior pastor Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin nih Mother Day kong nupi ṭha timi an kan chimh. Cu nupi ṭha timi an kan van chimh lai te ah bia a tenh tami cu fel timi le ṭha timi kong kha a si. Zeidah a ṭha deuh timi kha va ruat ve tuah u tiah homework bantukin an kan pek. Le mah a bia chimmi te cu van ngai ta hna usih mu. Hika hmun ah hin tampi bia ka hal. Ṭha maw a ṭha deuh fel timi khi a phi ka chuak ko tu te phi ka chuak ko lo. Ke hi ruah lo ruah ka hmang ngai. A ṭha ma ṭha deuh a fel. Nupi ṭha, va ṭha, ma ṭha deuh. Nupi fel, va fel ma ṭha deuh. Fel timi khi ka kawl lengmang ti ah khin ṭha timi khi he ka kawl lengmang ve. Ma caah cun ah ani cu fel bak si a. A fel bak ko. Rianṭuannak ah a fel. Thlacam ah a fel. Bible rel ah a fel. Pum ah a fel. Thawhlawm ah a fel. Khrihfabu cawcawt ah a fel. Nupi caah a fel, va caah a fel. Ram caah a fel. Fel khi tampi phi ka chuah. Ah, ani cu Thena thena ah ṭha. Ah ni cu L2 a ṭha this time. L2 a fel ti um ṭhan lo. Biasa a ṭha ti um biasa biasa a fel ti um ṭhan lo. Biasa a ṭha. Bawlung thu tikah sitana a ṭha tuk. Ah bek a ṭha tuk. Bek a fel ti um lo hello cu. Oh, mah ta cu dah thlacam ah ṭha um fawn lo. Bible rel ah ṭha um fawn lo. Bible ah a fel ti su mu. Mah ta ṭha le fel hi ka buai tuk le. Laimi kan wat kan wat ding hi mu ka buai pek hi cu. Ma tu ka buai lo ka buai peng hi buai lo ka buai peng le ba hi. Khua khe ma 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 her mo. Ma ka thlarau ca san tlai mo ka ruat ṭhan lengmang. Sihmanhsehlaw ṭha le fel hmanh a thleidang kho lomi miphun si khe ka ṭih. A ṭha cu a ṭha si ko, fel cu fel si ko. Cucaah cun fel ma ṭha deuh, ṭha ma ṭha deuh timi kha ruat ka u te ka chim ka duh. Kha cuti si ahcun atu kha a van chim ve ko i zeidah fel timi a umkal ning, ṭha timi a umkal ning dan kha kan senior pastor pa nih a chimmi kha biakinn zong ah na ngeih, atu zong kha na van ngeih. Zeitindah na hmuh ve ning si tlawmpal tein na van chim kho lai ma? Ṭha zong a ṭha ko, fel zong a ṭha ko. Le ka van i fiang deuh lo ee. Mm. Si. Tu kha ṭha timi le fel timi kong kha van chim i mu. Va ruat tu ti le. Si a pahnih in khan van chim ah khan cun fel zong cu a ṭha, rianṭuan fel ti bantuk mu. Uh, fel he ai pehtlaimi paoh te Si. kha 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 uh, a ṭhami a si. Natin a van chim bantuk in khan ṭha timi zawn ah khan cun anih cu bek ah a ṭha, shihdan kal ah a ṭha maw ti bantuk khan a van chim i a hmannak tete kha cu ai van dang. Le se khaka kha va ruat tuah u ti caah khan mu hika hin ṭha timi le fel timi kong kha mu mah te kha ka fian khawh tawk in khan van chimnak ka van nei ve lai i hi pastor pa nih a chimmi fel timi le ṭha timi kong he pehpar in hin ai pehmi cu zeidah si ti si ahcun pakhatnak ah a dik thil hmaan thil dik maw tuah timi le thil ṭha tuah timi khi mah zong khi a um rih. Cu ahcun zeidah kalpi ah a ṭha deuh timi zong kha ruah ding a um. Cu khawh cun hika hika cauk zawn ah hin mu only mature people can tell you ti sale hika hin a point tete kha van um le a point pathumnak ah hin a van langhter mi cu peace is better than being right ati. Zawn ah hin cucaah cun hi zong hi ruah ding a um. Le chim duhmi cu right timi kha cu a dik a hmaan timi si cu mu. Hi cauk nih a van langhtermi cu hi hi a puitlingmi minung hna lawng nih an i chimh khawh hna lai a ti. Mi zapi nih mah bantuk kha van ṭhen awk kha a harmi thil a si ruangah khan a si lai cu. Cu ruangah cun hika hin Peace is better than being right a ti. Mah cucu a puitlingmi lawng nih an i chimh khawh hna lai ti kha a van langhtermi kha a si. Cucaah cun hika hin a van fiang vemi cu hi zong ah hin ruah ding a um. Peace daihnak maw a ṭha deuh? Thil dik thil hmaan dah maw? Cuka zawn te zong ah van ruah ding ummi cu mi cheukhat nih cun thil dik thil hmaan paohpaoh cu ka tuah ka chimrel si ahcun a ṭha, ralṭha in kalpi ding a si ti bantuk in khan pawngkam environment zeidah a cang kho timi ruat tuk loin kan ti lai cu care tuk loin thil dik a si photphot ahcun tiin khan a kalpi mi minung zong kha hi vawlei ah khan an um ve. Cu bantuk nih pawngkam an khel lo tikah pakhat, a tikcu le a caan an thleidan khawh lo tikah pakhat, thil dik thil hmaan hmanh kha siseh law peace daihnak sertu si loin khan buainak hnahnawhnak chuahtertu a si kho. Kha thil dik thil hmaan kan timi zong kha. Cucaah cun vawlei cung ah hin thil hmaan lo lawng nih khin buainak a chuahter lo. Thil dik thil hmaan te zong nih hin a caan te a nei. Khate kha kan hman thiam lo a si ah khan cun buainak hnahnawhnak a chuahter tawn. Cucaah cun hika zawn ah hin a van timi cu daihnak hi being right, right a hmaanmi nak in hin a ṭha deuh e a ti. Le daihnak cu kha thil pakhat khat thil dik thil hmaan zong kha kan hei theih ko hna maw? Khrihfabu zong ah meeting kan va tuah tikah khin mi pakhat khat nih a hmaan deuh lo ning zong in khan a chim ko hna. Natin kha bantuk zong ah khan khoi ka hmaan ai pat ti bantuk phunghram le bylaw hitihin a um ti bantuk in khan thil hmaan paoh kha a caan le a pawngkam le a minung respect lo le zei paoh zoh thiam loin thil hmaan paoh a si tiin khan dir le chim ah khan cun meeting zong kha a buaiter khawh. Kha bantuk kha a si tikah khan keimah zong nih mah hihi zei kan ti lai ka cawn lengmang mi khi si meeting kan tuahnak te pawl zong ah khan mu mi pakhat khat nih an chim palh zong ah hihi cu hiti ning in va doh le va chim cu a ṭha lo pakhat khat keimah ca zong a ṭha lo meeting boruak zong a hrawh khawh mu kha bantuk kha cucaah cun peace dai tein thil kha kalpi kha ṭha deuh cu khawh cun dai daihnak tuah kha ṭha deuh timi kha keimah zong nih hi ca he ka relnak in khan guideline bantuk in mu hi zawn te hin kai rak hmanmi kha a rak si ve. Cucu nihin ah pastor pa nih a van chimmi he khan ai van pehtlai ngai. Pastor pa nih a chimmi chungah khan kan van luh si ahcun fel ma ṭha deuh, ṭha timi good timi mu nak kha si. Nupi ṭha kong kan cawn an kan chimhmi si tikah proverb phungtluk bia ngan 31 zong ah khan a tlangpi ah ai van ṭialmi cu the good wife ti si cu. Fel timi cu Mirang holh in kan chim a si ahcun hard worker ti zong khin kan chim khawh mu. Rianṭuan a felmi a ṭhawngmi mu. Fel tiin khan hard worker ti zong khan kan chim khawh. Le sinain khaka zong ah khan a van langhtermi cu the good wife a ti cu nupi ṭha a ti. Kha nupi ṭha kong kha Bible nih an kan cawnpiak. Cucaah cun bia a tlangpi a tarnak ah siseh, zeitindah bia khi a rat timi tete khi bia a umkal dan, a wat hman ning dan kha ṭhen thiam ah khan cun a rak biapi tuk. Le hika zawn ah hin keimah zawn nih ka hmuh ning kha hitin hin van langhter ka duhmi cu fel timi hi cu nupi ṭha lo zong nih maw mi ṭha a sa lomi zong nih hmunhmun khat area pakhat te caah khin an fel kho ko. Tahchunhnak ah innchungkhar ah hin nu na si ruangah rianṭuan cu na fel ngai kho ko. Rawlchuan tikhin kheng ṭawl na fel ngai kho ko. Asinatein na fel bantuk in khan nupi ṭha na si lo kho. Mah khakha a umkal dan. Cun fel timi le ṭha timi ai dannak cu a felmi cu boundary hi a limit tuk. Kam khat lei ah ke fel a ṭhatnak zong cu a tampi ko natein ṭha le fel timi a boundary kan zoh tikah khan fel cu a limit tuk ka van ti duhnak cu tahchunhnak ah rianṭuan fel tukmi na si hnga. Innchungkhar ah pasal nakin nangmah zong khi rian a ṭuan deuhmi na si hnga. Tei ama deuhmi mu na si hnga. Ṭha tuk ko eh. Innchungkhar na zohkhenh. Asinain kha na felnak in khan a ṭhami nupi na si lo si cun na pasal teinak ah hmang khomi zong na si. Mi rian na ṭuannak zongah nangmah kha na fel deuh a si ah khan cun na pawngkam pa kha nangmah bantukin a fel lo a si ah khan cun miṭha na si lo ahcun kha na felnak in khan mi kha na tuknak khawh. Maw? Cucaah cun fel le ṭha timi ah hin zeidah a ṭha deuh ti si ah khan cun Zeidah a ṭha deuh van ti hmanh ah khin ṭha khi a si cang cu. Cucaah cun ṭha timi hi a ṭha deuh timi kha ka van langhter duh. Cu ka van langhter duhmi cu Bible ning in khan kan van zoh a si ahcun fel timi te pawl cu Bible ca chungah hin biakam hlun te pawl ahcun fel khi i zuam si cu. Biakam hlun ahcun nawlbia pahra te pawl zong mu cucu na tuah la lai na nawng lai lo mu milem na bia lai lo ti bantuk mu kha bantuk pawl kha an si le kha bantuk kha thil dik thil hmaan nawlbia a simi mu zulh hnga ding timi suimi cu thil dik thil hmaan a si cu pakhat kam khat lei chim ahcun kha thil dik thil hmaan tuah ding mu mah cu a ṭha lo tuah lo ding mah cu a ṭha tuah ding ti ah phunghram bantukin phung le lam bantukin zulh ding kha tuahmi kha thil hmaan cu a si cu kha zulh kha kha tikah kha bantuk a zul khomi nih khan kha bantuk a zul khomi kha fel timi cu a si cu. Cucaah cun bia point chungah ka van lut ka van luh si ahcun biakam hlun ah khan cun thil hmaan thil dik tuah kha mah kha Bible nih an kan fialmi si. Kha bantuk a tuah a felmi kha thil dik thil hmaan ka tuah Bible ning tein a umkal ning tein ka tuah timi nih khan aw mah kha mifel ah ruah zong an si. Anmah te zong in fel ah an i ruah. Mi pakhat pa cu vancung kainak ding ca zeidah ka tuah lai tiah Jesuh a hal cu mu. Jesuh nih cu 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 va tuah ti tiah cu Paul cu ka tuah dih cang a ti cu. Kha thil tuah hnga ding timi the right thing kha a tuah dih cang. Kha tikah fel ah ai ruah. A fel ko fawn. Natin cu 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 va tuah tuah maw zei kan ti lai mi chambau a sifakmi hna kha va bawm hna tuah ti tikah khan cun a duh ti lo kan ti lai cu. Kha bantuk khan a si i nawlbia zulh kha cu a fel tuk ko cu. Natin miṭha a si maw kan ti si ahcun miṭha a si lo cu. Kha minung sinak physical in hin cun fel hi miṭhalo pa zong nih tuah in ai zuam i a tuah khawh. Miṭha pa zong nih zuamnak in a tuah khawh. Maw miṭhalo pa zong nih zuamnak in a tuah khawh. Fel timi hi. Cun Farasi pawl zong kan zoh si ahcun an fel tuk cu. Minung sawsawh nih zulh khawh lo hnga dingmi bak khi dakaw an nih cu zulh an i zuam le an zulh cu mu phung le phai vialte an zulh dih an fel tuk cu. Cu ruangah cun dakaw Jesuh Khrih zong kha challenge an tuah ngam cu. Jesuh Khrih Pathian hmanh khi Pathian taktak a si tiin an hmuh lo tikah maw anmah kha a sang bik hmuh an hmu. Thil an tuahmi kha kan palh sual lai ti khan a fel khawh chung fel in kan tuah an i zuam. Cu tikah zeidah thil ṭha timi kha an pemh ti lo. Cucu cu zeidah si ti si ahcun fel lawng kha an rak hmaithlak i thil ṭha kha an pemh ti lo tikah cun Jesuh Khrih nih Sabbath ni te pawl ah khin mitcaw kebei te pawl hna zong a damter hna. Kha tikah khan mifel in ai ruatmi Farasi pawl nih khan cun mah kha a kuat kawng laknak ah an hman i zei ruangah dah Pathian ni ah Sabbath ni ah hi bantuk hi bantuk thil na tuah mah hi hi kan phung le lam a si lo tiin khan phung le lam ning tein thil tuah dingmi ning tein in khan an van sing kho cang cu taza an cuai ti ko si kha khataning khan zeitindah rap maw kan foih lai phung le lam ning tein zeitindah rap kan foih lai tin khan phung le lam kha an i tlaih cu kha kha phung le lam tlaihnak in khan felnak kha an rak zuam cu le sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun a lehmi hna cu cawtumpi khi cawpi khi horkuang chungah khin tla ko seh law chanh lo in maw nan um lai tin a leh hna cu mu le kha zawn ah khan Bible ca chungah khan lak ding a tampi a um ko sanatein a tawinak bik in khan van chim ka duh ve mi cu fel le ṭha timi good timi kut timi kha mu mah kha van fianter ka duhmi cu Farasi pawl nih cun fel an i zuam phunghram ning tein kal an i zuam asinain thil ṭha cu vei an hmaika ah a phung le lam ning in hin tuah ding a si lo kan bur a sual la an ti sin an hmaika thil ṭha tuah hnga ding mi a um ko mi zong kha an lenh tak cang cu an tuah duh ti lo cu mi hmai ah ma kan zohchia sual lai mi nih ma kan nehsawh sual lai maw zia amah nih a tuahmi phunghram a zul lo ti bantuk in kan zoh chih chih sual lai ti kha an phang cang cu cucaah cun thil ṭha kha thil ṭha cu an tuahnak a tampi ve ko ee asinain thil ṭha le thil chia kan tinak zawn te ah khan zei bantuk a caan le hmunhma zawn te ah dah thil ṭha kha tuah ding a si i thil thil hmaan kha zeitik caan te ah khin dah zulh ding le tuah ding a si timi kha mu van fimter duhmi kha si. Ngaingai te ti ahcun thil ṭha tuah zong ṭha ko cu. Thil dik the right thing tuah zong kha a ṭha ve ko cu. Asinain kha pahnih kha zei bantuk dirhmun taktak ah dah a ṭha deuh timi van ṭhennak ding caah cun atu bantukin Sabbath ni ah zei ruangah dah mitcaw ka bei na demter hna? Kha kha bantuk ri zawn ah khan fel ai cuhmi le thil ṭha tuah a duhmi zei bantuk zei bantuk hmanh in rak ka hmu hna seh mu thil ṭha tuahnak ahcun ka in tuar lai ka tuah lai timi kha a hliah cang ti kha ka zawn te khan ai van thleidang kho cang. Cucaah cun biakam hlun cu a um dan cu law maw law phung le lam kha zulh kha a si. Le sinain biakam thar kha kan zoh a si ah khan cun biakam thar cu Pathian nih Jesuh Khrih nih khin thil ṭha tuah khi an kan fial. Kam khat lei in ka van fianter si cun biakam hlun cu a felmi a dikmi zulh bak kha an kan fial. Biakam thar ah cun Pathian nih a ṭha timi good thing timi tuah kha an kan fial. Cucaah cun good thing tuah timi cu thil dik zong a si lai. Cu khawh cun atu bantuk in zapi mit hmuh ah zoh a tla lomi mu asinain mi pakhat pakhat caah chanchuahnak a simi mu kha kha phung le lam he ai kalh zongah siseh zei bantuk he ai kalh zongah tlak le sungh le thih le loh tonnak cha cun hi hi cu tuah ahcun a ṭha deuh timi paoh i tuah kha nak kha thil ṭha se cu cu Bible nih biakam thar ahcun thil ṭha tuah khi an kan fial. Biakam hlun ahcun thil dik tuah kha an kan fial kan ti lai cu phung le lam ning in khan mu cu phung le lam thil dik tuah cu kam khat lei in cun nihin an kan cawnpiak mi fel timi kha a si. Cun hika ca chungah kan van zohmi peace is better than being right timi kha daihnak cu right timi nakin hmaan deuh timi nakin a ṭha deuh a van timi cu peace timi cu a sullam cu zeidah si ti si ahcun thil ṭha tuah kha a si cu. Mathai a ngan panga hme pakua chungah cun kan cawnpiakmi cu mi pakhat le pakhat karlak ah peacemaker a ṭuanmi cu Pathian nih ka fa tiah kauh lai, kauh hna lai a ti cu mu. Kha mi pakhat le pakhat kha an buai cang. Cu bu khat le bu khat an buai cang. Cu buainak karlak ah peacemaker a tuahmi cu ka fa a ti tikah khan kha peacemaker tuahnak ding caah khan law le rul le zeilo buar hnga ding le pah hnga ding mi zong kha a hihi cu lanhtak ko sih ti hnga ding mi zong a phunphun kha bawng chungah khan tampi kha amah a bu le organization nih neih in khan a um kho cu mu. Cu vialte vialte cu lonh in khan daihnak kha a ser. Cu daihnak peace timi cu good in khan a rami si cu thil ṭha tuah timi in a rak rami subtitle kha a si cu. Mah ruangah khan nihin ni caan ah an kan van cawnpiakmi fel timi le ṭha timi kongah khan keimah zong nih hika hin reaction bantuk in mu kan van tuah duhmi cu pahnih in ṭha veve ko a si hmanhsehlaw zei zawn ah dah fel timi le ṭha timi kha kan thleidan thiam lai pakhat. Pahnihnak cun Bible ca nih cun Biakam Hlun ah cun thil dik thil hmaan phung le lam ning tein i tlaih i thil hmaan maw the right thing tuah kha an kan fial ko. Asinain Biakam Thar ah cun good thing tuah tu kha an kan fial timi kha kan i fian a hau. Cun cun kan thleidan hau timi ti kha van chim ka duh i atu cu se kanmah pheih te ah hin dangdang si ah cu khua cun kan pastor le zong he kan pastor le pastor panga kan nei hna le oh, pastor paruk kan nei hna le pa panga nu pakhat kan nei le an thawngṭha chimmi zong he a herh si ah khan cun atu bantuk tein hin kan hmuh ning tete kha reaction kan tuah pah hna lai i a herh caan ah cun kan nih cu pastor kan si lo nain kan hmuh ning khan a herh caan ah an palh si ahcun ah hika zawn ah cun an palh ti bantuk mu a herh caan ah an chimmi a ṭhat si ahcun a ṭhatnak te kha langhter chin mipi sin zongah sharing tuah chin ti mu kha bantuk te kha hmailei cun tuah khawh kan i zuam peng cang la mu. Tuni ka pastor pa senior kan pastor pa kan chimmi si ṭha bak te. Se o a van chimmi kha kha nupi le cu zai a ṭhawngmi an um cu mu. Mi ṭha te an um. Bible ca chungah a um ko kha Proverb chungah a zai lengmang mi kha an bia va el hlah timi kha an kan cawnpiak kha. A van chim rihmi cu a donghnak ah conclusion a tuahmi cu zai lengmang mi kha va el hna hlah u. nan caan lehlam a paam maw Bible nih langhtermi bak a si. Le a van langhtermi cu an bia va el lengmang nak cha khan pa cu nupi le dawt ding ah sermi kan si a ti kha maw.